Salam, Ethiopia. It's your boy here, John Matches, and today I'm back again with another bangani, another cipher, expert cipher. You know, this is the voluntary, and it's bangani. We got like 6 legend on it. They're killing it. How can I tell you that? This is a culture. Let me say. A culture drill, like culture drill. I love Ethiopian, this instrument that I don't know what to say, but if you want to know, please watch this video. And big shout out to All Stars, big shout out to X-Plays. Let's go. From here, thing here, man. Epics. So let me what name? Directed and produced by Bracket Experts. Don't mind me, man. So let's go. The voluntary. ልጀምር ነገር በቃል ልሰድር ጎራይ ላጠናክር ካለኝ ከማቀው ላይም ልዘክር ሰላማዊት ቀዳማዊት ኢትዮጵያዊት ወጣጥሩ ትውፊት ይዛ መታማርባት የበኩር ትውልድ ብሪ ሟሰው ሁሉ ግልጽ ነው ስሜት አይሻም ደፍም ሳሚ ማግደው የደም ስራ ረድል አንድነት ላገሩ ነው ሁሉም ስራ ላይ ጸብ ሳይኖረው በፍቅር ነው ስማ ልቀጥል ነገር በሆነ ልሰድር ስለጠላው ተግባሩን This is culture, man. Yeah. This is hip-hop culture. And he got the energy, the vibe. Like you go this scatter everywhere. Like you know this kind of vibe now. Gotta be the crema to sing me to crema to. I love your energy, bro. You killing it. You yo. ያገር ጥበብ ለሚገለው ለማበቅለው ዘር አርጉለትና ሼር በሉትም አልካፈር በብርቱ ቃላት መልእክቴን ስናገር ስራ እንጂ ጦርነት አልፈልግም በፈተናም በልምድ ድክም የ10 ዓመታቶች ትምህርት ምን ላይ ጥቅም ለሰው ንብረት አልፎካከርም መላመቶ አልደረደርም ፈጠራና ችሎታ ላይ አልደራደርም ዓለም መረዳት ያልቻልኩት የዘንድሮ ማነቃቂ መንገድ ከፋት ነው ሲባል ለየቀን ሀገር አስጨናቂ ሳይነኩት ይጮሃል አመል ያወጣል ተጨቃጫቂ ከኛም ተቃራኒ ሙፈር ያልቀንበር ላይ ሆነ ሐሳብ ያለ ገመ Wow, this is my guy on the volume 1. Yo, in the volume 1, he kill it, and he back again in volume 3. He gon' killing it. So, very Zamalega, I love the way he voice, his voice is so like the bass is bass, Very Matsu Mega, oh my god. Nice one, bro. I feel the vibe, man. I love your አለዋቂ ሳሚ ነፍቲ ለቀልቃል እንዳልገባ ሆኖ ደግ ይጠይቃል ዝገት ማዝገም ብዙ አሳልፈናል አሁንማ እንደዚህ ምን ያደርግልናል ተጠራርተ መጣን ያራዳ ልጆች እንደገና Okay, I'm coming in. Like, let me tell you what I love about it. See, I'm observing way, and if you're gonna rap the voice, how can I tell it? Like, it's too much bass. Oh, Gary, it's totally very. It's a big Mama Kerry Gara. I love that way. Oh, that's me. Oh, Sama. አለዋቂ ሳሚ ነፍቲ ለቀልቃል እንዳልገባ ሆኖ ደግ ይጠይቃል ዝገት ማዝገም ብዙ አሳልፈናል አሁንማ እንደዚህ ምን ያደርግልናል
ተጠራርተን መጣን ያራዳ ልጆች እንደገና ለጥበብ አፍቃሪ ያለን አካፍለኛምና with the illest in the scene ከላይ ወጥተው ሲደናበሩ ሲነቃቀፉ እኛ ለካ ወጣ he come with vibe, he come with energy, and he come with a little bit faster, like non-stop, man. Anytime you done it when it's done it, oh, nice one. Ayo, you killing it. Nice one. ከመንበሩ ከጀንበር የባሰ ጥራት የሚበላ ከቁርስ እስከ ራት እንቁ ይዘን መተናል ጥበብንም ልናኮራት ደመናንም ቀዶ ሲያልፍ የለበትም አንድም ፍራት ሀገሩንም ካባ ላይ ያለብስ በግርማ ሞገሱ ኩራት ከላይ ናቸው ሲሉ ከስሩ መተን ገና ከስር ናቸው ሲሉ ደግሞ ከላይም ወተን ወንበር ስበን ተጠራርተን ደግሞ ፀሐይዋን ሞቀ ጠላቶችንም አሳቀን ተመልሰን አድስቀ So better not test us This ain't a movie ho we the realest Ain't no competition but you can't beat us You just wasting your time trying to beat us Damn. And now you wow. She's in a movie. You guys like the slang, you know, and the way I hate them. Oh my god. Who is next, man? Nice one. Respect, man. About to witness the best in the business. Gonna be tuning this some more. I wrote it. Wow, I love this word. Yeah, the best in the business. Yeah, bro. You are the best in the business. It's not small though. It's a big thing to be a best in the business. Respect, man. Respect. My hit list, I'm about to work out, and I don't play about my fitness. Too let rapper bitch and knock him out you cause he's sickness. I'm a hip-hop astronomer, I reach for the stars. Know that I stay anonymous, right in these bars. Now you salty cause your favorite rapper might be a fraud. As the element, I'm the better just to come this far. It's only right to invite the apex, the predator. You know that he's better than every competitor. For rap. Let me tell you the truth, Apex is taking this Ethiopian hip-hop to the next level, you know, man. Apex, man. And this guy, he makes English, like, English is more than Amharic language, and it's cool, banging. See fellas, get this to your editor. Take time to decipher the rhymes on a cipher. Mano የተሻለ than the ones that you hype up. ጊዜው ተቀይሯል ነቃ ብሏል. Night time's up. Cipher ይናገር የኔ ትውልድ get your bars up. ልቤ ነው ገራገር አይደፍርም አውቴ ውስጡን መናገር ሁሌ ቋሚ ቀርበና ፈራ አይደል ተደጋፊ ማገር ቢሉኝ ነገር አልወድም ይሻል ሁሉም ቢቀር ለኔ ያለው ቢሻገት ሞቆ መበላቱ ላይቀር ሞቶ ማይጎደው ከንቱሱማ ቢኖርም አይበጀው እንዳንተ አይነት የሞኛ ይመሮ ነው ማገዶ የሚፈጀው ቢለኝ ባላይ ብዬ ሳየው ሐሳቤ ሊያስረጀው ልቤ ወደፊት He come with let me tell you something. He come with American style, and after he follow with Jamaican style, he put a little bit of reggae. And then in the hip hop, this guy was very talented, man. He come very speed, like very fast. Respect me. Hey. ይላል ሳት ለኩሳ ቀጣጠል ፈጀው እሰይ አበጀው ለምን በያስብ ነበር ደሩ አሁን አጀው ውጤቱን ሳላገኝ መስሎት ልቤ ተመቸው ገብሰን እንደማመስ እንደመቁራት የሰለቸው አንፍሮ ቀቀሎ በሱ ቤት ወገሮ መርመሮ ውስጡን በርበሮ ጎልጉሎ I swear to God, this guy have many styles. I can't even tell which one, which style. You have like he changed voice, he changed rap, he changed everything in steps on seconds. He is looping it like this, and the beat is damn. La. በሰሎ ገሎ ካኔ ጎርሶ ካኔ ወሎ ካኔ ፍቅር አይለወጥ ሁላለኛ እንድጸባይ ሁም ያላንቀላፋም እንዲያማልችል ሞን ደርሶ መናይል ወደ ማላደር ሸላለው ምን ቢረበም ምን ቢጠማይ መስሎ መኖር እንጂ ማስመሰሉም ጭራሽ አለካይ ብር ሲያምጥ ለመናገር ብሎ አልማለድም እድል ሲያርጣለኝ ዙሮ ሆይ አልወለድም ቀን ሳይወጣ ሲፈነዳ እንዳለ ስርሳት ያቀጥላል የጠሉት We have another are you a machine gun? Oh my God. Hey, yo. Don't shoot me, yo. Yeah. Oh, man.
ተኩሶ እንደመሳት እኔ ባህር ዛጎል ያለ ስለጥልፉ ሆሄ የሚያዘንብልኝ የሰማይ አጥናፉ ሲረግድ እንደመናኝ ቅኔ ሲወርድ ካፉ ቀልብ ያጣገረፈ እራሱን ጅራፉ ሰምተው ሲይዛቸው በቀል ቅኔ ቁንጣን አርነት ማያውቀው አፋቸው የህፃን አሉኝ አስደግሞ ነው እያጨሰጣን የታዘዙለታል ብሔር ዘቡል ሸጣን ተዋት ኮነኑ ተዋቱኑ ሀጣን እኔን መሆን ብቻ ሊያስደግም ነበረ እሱ ራሱ ሰይጣን አፉ አይናገርም እጅ ቃል ሰድሮም ተኩሶ ታያቅም ፍላጻ ወድሮም አልወለደኝ ቄሳር ባልነግስ ከድሮም እራሴን ገነቦ በአመታት እንደሮም በሳት ተፈተንኩኝ ወርቅ ነው እንድባል ግን እኔ የሆንኩኝ የእሳቱ ነበልባል እንደውም አይደለውም እሳት አይደለው ነበልባል እሳቱ ራሱ ስሙን አስቀይሮ ንቁ ባይ ነው ይባል እንኳን እስቀን ወጥቶ ገና ሳትል ፀሐይ ከሰማይ ርቃ ያዩ ነበር ድሮም ለይቶ ከድባው በሌሊት ጨረቃ ምን ነው ከመምጣት እየበላኝ ነው ሳልቆጣው ፈረጠመ የላኩብኝ ገዳይ ጽሁፌ ነው እንጂ ቅንድብ ያልገጠመ የለውም ጥበብ ጣታቸው ያበዛሉ ግን ጫጫታ መብረቅ ነን ይላሉ አዎ እሳት የሌለው ብልጭታ ሲነግሯቸው ደግሞ አይሰሙ ይላሉ የለንም ድሮም ለጥጋበኛ ሰው ይመስላሉ ሁሉ ቀልዛቻ የቤት ልጅ ሲያቸው ደግሞ ይመስላሉ እንደ አደገኛ እነሱ ጭብጨባ ሙቀት አንዴ ነው እንደ ሰርገኛ Cypher Apex Volume 3 ከዚህ በኋላ ስለ ሁለት ራፐሮች ብቻ እናወራም Yo guys, thank you so much for watching and thank you so much for great support. And big shout out to Apex. This is the voluntary and we're loving it. They're killing it. All stars. Respect to everyone. Thank you so much for watching and hope you loved the video. Don't forget to subscribe. See you on next video. Peace out and big shout out to all Ethiopian crew. Apex. You don't kill this shoe.